Amin. Tapuji matuhata marhite ede nomor 12 ayat sada tabba 2 tabba wal. Marhite-hite gorni debata ama dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gorni toddi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Akka diboto hamudo nama korhon habengeton ni roha do pangujuna dihapor siaw muna alai ikonadong do ulaun nasudenggan di habengetoni asa tungtang situtu jala halak sisadok hamu akka nasuhurangan di manangaha martua do naposo na mangulaho si songoni didapot tuan na diharoronai. Haleluya. Martangyang mahita ale debata amana di Banua Gijang puji-pujian hasangapon doho hamoleteon husobon hami tuho marningo di sileho-leho mina balgai tuhami jolma na di pardangolanon ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi siya Banua Gijang alani hami gabina dangol do ibana jalana pogos ola tubuh ibadah di barat di Bethlehem asama mora hami say rajai jala togu-togu hami marhite-hite toddim asalam huida hami gudang ni holong ni roham napi napapatar ni anak mi. Amin. Maredehita No
Patik ni debata di minggu tasadarion, imana tersurat di sada Petrus bidu 2 ayat sia. Alai marga napinili dohamu, hamalimon na raja, bangso na badia, home na ginonggomanna, asatung diparitaho kamu dengan ni rohaon ni ibana, naung maju hamu sian na holom, tu hati uron na halongangani. Ido sahatna atong rak mangido gugo mahita tu adopan itu hatta lau mangulahon na ombar tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami, mangulahon na ombar tu pati mi. Amin. Mare dehita. Tatopoti madosatan na godangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu kami. Kami halak pardosa nadangolon roh tujoloni habangsa habadia ummi manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Masai jot kuarsaki hami homar hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narwai. Dang huha holongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami dang doso diri nami huwain hami. Dibaheni tamadori masamu jala uhumammu hami di hamatean saliling nilileng nai. Alai nama porus mahami nuain tu asini roham na godangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahor rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata taringok tu hasesaan ni dosata. Songonod do hata ni Jehovah, unang ho mabiar ayahu do siluluhon ho. Nunga pola hujau guarmu au napuna ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare dehita.
Turpuk epistel di mingguta sadarion imana surat sian suratnya Apostel Paulus tu huria Rom bidu 10 ayat 10 itu 1 ayat 20 tajahama marsika soreng cian hami mana parjolo huapoi mahamu akadongan jagahon hamuma akan nama bikasi persalisian doho pargasipan mangalo poda naong ginuruhom muna jala pasidik kamu mana sida. Ainunga terbarita pangolio muna tu saluhutna ido halalas ni rohaku di hamuna alai naing madi rohaku marbisuk tu nadenggak kamu polin pasidikon narwa ido saatna martua doakan atau mangihon hatane dewata jalana opiopsa amen. Maredehita Tahatiddakon maha porsiao teiso wanahina tiddakon idong atas saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehova ido ama pargogo nasuhatu dosan na tumo palangi doho tano
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siaton di parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hato panyala Kristen akka na badia, dohot di hasasaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mula mangulu dosogot daging ni halak na mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigema ede puji-pujian na pinasaha ni Ina Kamis.
Tabegema titing na masa doho si pamasaod dihita na sa minggon. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhuna. Selamat hari Minggu. Tapi huti umatitin na maragam ima di Minggu tanggal 20 Desember 2025 dapat jolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu dung ari Natal. Topik Minggu pabotohon akapabahenan ni Jahuba. Dapat duaon kelompok kortu Minggu di tanggal 21 Desember 2025 di pukul 10 ima ina Kamis ama Jericho ama Salom doho remaja di pukul 10 pitu ina Esther ina Deborah ama Huria NHKBP. Kelompok kortu per minggu di tanggal 4 Januari 2026 di minggu pitu pukul pitu ina Hanna ina Deborah ama Salom di pukul 10 dan sia ina Kamis ama Jericho. Di pukul 10 itu ina Esther remaja ama Huria. Na patulun ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Di tanggal 4 Januari 2026 nanangro kita memakai bahasa Indonesia. Na papatun perjamita. Namar jamita di minggu ta ima di minggu 7.30 WIB sadarion ima inang Pareses HKWP distrik 20 Deposkap Inak Padita Ridhoi Batubara STH MPDK. Selamat datang mahupasat kami jala selamat melayani ma tu inang Pareses nami. Napa limaon amplok Natal. Di minggu ta sadarion tap patupot tado papungu amplok Natal tapasahat may ditikin napasahaton pelian napa duahon. Na paonopon Natal diakoni sosial. Di hari Senin ima di tanggal 20 Desember 2025 di Patu Pahuriatta do ibadah Natal diakoni di bagas ni 10 halak ruas ni Huriatta na subuhi rotu permingguan dohot madohoti Natal siala parsaheton dasida do mutusi duk sipul perminggu di pukul 10 sadarion di Patu Pado rapot koordinasi panitia Natal umum Dewan Diakonia Sosial dohot Dewan Marturia seksi sending maringanan di serbaguna ima di lantai sada. Napa pituhon patpungo bodari ujung tahun. Di hari Rabu tanggal 21 Desember 2025 di Patupado patpunguan ujung tahun di 2 sesi ima di pukul 10 WIB doh di pukul 10 sia WIB. Las di sido di jahon berik manang berita jujur tahun dohot parhepengon ni Huriatta. Napa waluhon pertanyaan tahun baru keluarga ima di pukul 00. Khususnya hai matusu hita sahuria asa tapatu madi bagas tabe pertanyaan tahun baru keluarga ima di pukul 00 ima di 1 Januari 2026 di parari Huriatta do acara bahasa Batak do bahasa Indonesia. Boy mata buat dusipul perpungan ujung tahun dari Rabu di tanggal 21 Desember 2025. Na pasyaun tahun baru ima 1 Januari 2025. Di hari Kamis ima di tanggal 1 Januari 2026 tapatu pado perminggun manang ibadah di tahun baru di Huriatta masuk pukul 10 WIB. Jala dusipul perminggun tapatu pado masih calangan pasahaton selamat tahun baru tu akka dongat tabe. Lapa 10 torok ni ruas nama dohoti di permingguan ima di tanggal 21 Desember 2025 620 halak. Di tanggal 24 Desember 2025 malam Natal 1715 halak. Di tanggal 25 Desember 2025 Natal na Parjolo 1.305 halak. Namarulaon na Baria di Natal na Parjolo 1.121 halak. Na di tanggal 26 Desember 2025 327 halak. Na umur 10 sada ruas na barulang tahun. Ulang tahun kelahiran 42
halak ulang tahun pernikahan tul pulsada keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan ima di periode tanggal 20 Desember 2025 1 tanggal 4 Januari 2026. Hatani rebata pasikop polas ni rohamuna tersurat di Yohanes 15 ayat 7. Molo mian hamu di bagasan ahu jala molo mian hatak di bagasan hamu jupang hamu do manang dia pe na piningido ni rohamuna. Na pasapul duahon pilihan iurat dakoni sosial huria. Torok na pasato pilihan iurat dakoni sosial ni huria di bagasan minggon gudang na siakaka dengan jumlah Rp2.325.000. Dapat satu pilihan bulanan mang tahunan ima 14 kakak gudang na Rp2.575.000. Mauliati ma di pasat huriat tatu sideruas na pasat pilihan bulanan na dohot uriat dekoni sosial 1 bulan Desember 2025 on. Tuakan aso pasahat terdope tengok maama nginang makarikot pasahat sa ganuk bulan tuhuria marhite-hite parhalado sektor tabe na pasap lopaton kewangan huria tuhuria godang na Rp4.110.515 tu pembangunan Rp10.123.175 sentralisasi mangkut pusat Rp30.120.510. Doh jumlah Rp10.702.200. Molotung arok pilihan nasusat mang tercatat mang salah redaksi akka pilani asa diunga tu parhalado dari rohai paringgaton. Soni matiting namasa doh si pamasa di tonga-tonga ni huriatta sa di pasu-pasu hatta mapilani bay sangat di warna Mauliate. Tabegema ede puji-pujian na pinasaha ni Ama Jericho.
Tapuji Tuhata marede mahita laos disomata papungu peliata pelian sedaa dohot sedabi. Martangiang Mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha
Ima mangarajai hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli dihita ima dung pesta Natal tersurat di Psalmen 105 mamuka maisian ayat sada saat rodi tu ayat onom hujahama tapai hutihutma. Puji hamu ma Jehovah, baritahon hamu ma goarnai, pabotohon hamu di tonga-tonga ni aka bangso aka pabahenan nai. Edehon hamu ma ibana, palu hamu ma parhinaloan upuji ibana. Marnonangi mahamu taringo tu halongangan akana binahenai sudena. Tanggulhon hamu magoarna nabadiai. Marlas niroha mahamu akana mangalului Jehovah. Sisiri hamu ma Jehovah dohot hagogoon nai. Toktong ma lului hamu bohina. Saingot hamu ma halongangan akan naong binahen nai. Akatada halongangan naong binahen nai dohot uhum akan naruar sian pamanganna. Hamu ale pinopar ni si Abraham naposonai. Hamu ale anak ni si Jakob akana pinilit nai. Ima sahatna. Urian itu hata kami sian HKBP Distrik 20 Walu Deboskap preses dohot keluarga dot sude pangulan agok tiki pasahato tuhamuna selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Alaud do pehami mar tiki ya di huriat tahun kami nungamar hasohotan na mangalap kami ima Jansen Sitopul tolu danak dua bawa sada buru onggo guar nami naking nungay pabuat di tik-tik tai padita ridoi boru batu bara hadonggo ison hula-hulain wae adong bah mau lihat mak laos gateng muse ate. Imalas nirohata di bagasan parsaurata moleate diaka amanginang parhalado nang boy hita tolhas di minggu dung pesta Natal. Hamu amanami inanami ngepige halibe nuai kamu mar Natal. Opat akaina pige hali onom Natal sekolah minggu, remaja, lansia, ama, ina, ahasan nai Natal perempuan berarti ngelobi onom, Natal bodari, Natal umum, Natal paduahon. Aka ama pigi hali mar Natal, opat, opat, burjuru aka mau nate opat tali, berarti tolu Natal. Salanay sekolah minggu marate. Akalansia hola sehali. Ngatulo tong malam Natal, Natal perjolo, Natal paduahon. Unang alalansia dang buiro mar Natal ate. Anak muda lebih dari 8 kali. Dang lau martadang mar Natal tu gereja nasi. Baik lau do martadang ato. Ati akan aposo lau martadang mar Natal. Songon na dihutai. Lau sedisima pajupang dohot. Aka doli-doli dohot. Anak boru. Baik dah ati. Unangi orayak kau makna bi. Kau makna du biasa mangoraya teh. Alai nama jamotom mai. Jadi molo pigi hali hita mar Natal.
Natalaha mana paling menarik masing-masing. Natalama bagus ala nasida mangalusi ate. Aha mana paling taingot di Natali. Hola seruna do, hola ramena do. Apa yang paling kita ingat dalam Natal itu, dalam perayaan yang sudah 4 kali, 3 kali, 6 kali, 8 kali? Apa yang paling melekat? Kalau kami di kampung yang paling melekat, makna, makanan, Natal. Itu tong na pinaima-ima, kapan dibagi snacknya? Kalau kita Natal, di resort kita ini apa yang paling melekat? Apa yang paling kita ceritakan? Apa yang paling kita beritakan? Jamita bagus, akaina aha. Songon na hurak tibo do sasak ngai do. Songon na baga go baju nai. Bainok kurun no songon ni model na ido. Daw. Oke, bagus. Aka na tua-tua, aha ma paling melekat? Diboto pahupuna marliturgi. Mula sekolah minggu Natal, nama cai hepot ise. Opungna, dohot mbakna. Mbakna betul. Padidiho dia ongko makna. Nanti aku datang terlambat ya. Ini tong ala karejo do pedo bapak nak biasa kan awal Desember belum libur-libur. Berbagai momen yang paling melekat bagi kita masing-masing. Naboy game tabaritahon. Naboy game kita ingat-ingat. Berubah Natal tahunon. Atau yang sebaliknya, latcobui duhu takap Natalon ay nagaoran. Negatif mah kan? Latcohilala do Natal tahunon. Ay subui berpungudo keluarga. Ay so nikmati Natal tahunon, ay stres doaw. Karena ada banyak penelitian bulan Januari sampai bulan Desember. Di manakah yang paling stres? Bulan mana yang paling stres? Semua bulan. Ngasih pareso kita. Alai merhite beritai memang stres do tong bulan Januari 1 November stres do anong bedo stresna. Alai paling stresin na di bulan Desember. Bahasa paling stres sampai merayakan Natal. Puasa stres sampai makalason. Berita haluau. Ito hodo bulan stres, bulan Desemberon na paling stres. Buat kay na. Daw? Dak pola stres ko baju ne baru? Toho. Baido dah hati. Alana di lokong paling stres. Ayah hado bayi nu kue ke bang layangaw nate. Ahado mabayan kue nastaron akan nasederhanai majuate. Ahado mabay kue ihutanami kue bawang yang tahan sampai Januari. Ngai ko bayan oni sonari tahan matu Januari. Dangan lango ni pas di Natalon. Alango pas lautu belian. Tabumat tong aladang-adong si pangan. Stres mah, banyak biaya, banyak tanggung jawab.
Alai puji Tuhan dang stresin nakaina. Mulu akama stres doh. Daom. Dak pola majaloya kainau karoate. Luar biasa. Dak stres akama. Napo subuluk pe dak stres. Dana pe stres dak stres. Holani hutamunodo pe hubegi dak stres bah. Luar biasa, salut. Ima lasni roha. Itulah sukacita. Gabe taboto ma didokon. Puji ma. Jahuba barita kamu ma guarna. Pertama-tama kita dituntut, dipanggil, diajak. Puji ma Jahoba. Berita kamu ma goarna. Berarti nak kita dan masuk kita tu kategori stres karena kita puji hamu ma goarna, berita kamu ma ibana. Dalam setiap perjalanan hidup kita, baik kita memuji nama Tuhan, tokinai nama Salpohonota tahun 2025. Tuluarinai nama ate. Bagaimana perjalanan kehidupan kita tetap memuji Tuhan. Molo tajaha na mangihuk musena, edeho kamu maibana, paluhamu maparhinaloan, upuji ibana. Edeho kamu maibana, ido penausuku naking dia na melekat. Molo merdalani hamuna, edeho kamu maibana, adonggo melekat ede Natali. Oh holy night, molo soadong ede, songon nahurang guate. Nakpe siak-siak kita marnatal ikon adong do, malam kudus. Ido kan? Naing manogok pehita marnatal ikon adong malam kudus. Manang nasiak pehita marnatal ikon adong malam kudus. Bamoloborngin ngata bo malam kudus. Lokok doi di rohata lau hita tupudi tu dapur malam kudus. Lau hita tu kamar malam kudus. Lau hita tu tonga-tonga di jabutai. Oh holy night. Songoni do. Ngasahat tu na songoni toho do. Baidot tonga te. Ikon edde honota ngapala waluhali hita marnatal. Ikon lokot di roha, di hati-hati, di pikiran. Kalau sudah melekat, itu akan mempengaruhi kehidupan kita. Dan mungkin besok nggak songgaki betu amata, engamaredi ba oholinai. Malang nadok pehurangi ngadohonon oholinai. Ate, itu mempengaruhi kehidupan. Mana nadok penahurang dia kapinopari oholinai. Mang nahurak pihak kainatayete. Dangi lopa, ayah dong berberita deba di Natalon. Kami nang preses, ina aham nang berita non narohku. Kami ikut Tuhan Yesus sangat sederhana. Buapar sederhanana. Indomido wala kami ina. Indomido ilopay natai. Adong ko na mga lopay Indomie di Natalon? Adong? Si Toho. Auta mo din dumi? Yaw nga te, ilopak kay natalo ang kapala manuk ate. Ilopa do manuk nakpeso yalang. Ilopa do paling manuk do rendang ate. Ido.
Manu rendangi lopa, onggon memang dangi lopa. Dang mga lopa mana? Alay alamekel lo matai merceritahon. Merminggu, marnatal, dak pola muru ibana. Biasanya muru-muru go ibana. Ena sayang go podo au jolma. Dang mga lopa ho, ina. Alay alamar natal, alamarede oholinay. Inang parese solain dumide lopa alay tonggolas rohakuin. Bah, berarti dipengaruhi perayaan Natali nguluna. Iko songoni mahita dipengaruhi hatani debata ngoluta. Gabe boy hita mangorom. Gabe boy hita menguasai diri kita. Ingat ego orang ni sebetulnya pola iba buat tu iba ate. Rap do inatai si do. Alai rap mekel lo alahi. Sebetulnya bahasa orang laut paon. Romo si inatai memang namalas doawin na. Bui halahi masih lusa mekel soni. Berarti bui do keluarga isi pata macalo. Di situasi jika firman menguasainya, ada saat malas, ada saat tidak berkenan memasak, molo dikuasai hatani debata, akan bisa menguasai diri, tidak akan menimbulkan kata-kata atau perbuatan yang tidak berkenan kepada Tuhan. Bendai nokon puji ma Jehovah aleto diku. Mazmur 103. Puji ma Jehovah ale saluhut parngoluoku. Berarti dalam segala situasi perilaku, bagaimana kita memuji, memuliakan Tuhan. Idokom muse na mangihut marnonangi mahamu taringot tuhatani debata. Ahado inonangi hamuli dokon som marnonangi berarti makatahatai. Mulai dokom marnonangi berarti santai. Mulai dokom marnonangi adong tiki pajupang. Ahado inonangi hamuna di persauran munai. Apa yang dibicarakan, apa yang diceritakan. Manang nahohobo sude marnonang melalui WA. Rapud dulu isi do matai, isi do inatai, isi do anak konai. Boy do marnonang. Boy do dang marnonang. Boy. Berarti masa do hitung-hitungan ni keluarga taganup ate. Rapud dulu meja makani halai dang marnonang. Hohom mekela matai. Curiga mainatai. Ay basa boy ba na mekel makiri mo eahon nate. Mekeli natay. Murhing mamatay. Ay parekeli naton nuay. Songoni madadana to. Marnonangi alay dakya makatay. Itu masalah. Itu pergumulan. Itu tantangan yang berat pada saat sekarang. Dan boy bemakatai mata itu inatai. Karena sudah biasa mereka mernonang melalui tuhalak nasing. Sehingga jika mernonang di tengah-tengah meja mereka, gabe darting mana muncul. Alana mekeli mana di WA naudo. Dak tiki makatai. Adong go dialami hita songoni. Berarti tidak salah penelitian sonarion.
Semua sibuk di meja makan, tetapi semua tidak bisa merenung. Semua tidak bisa saling berbicara. Semua tidak bisa saling mengeluarkan pendapat. Semua tidak bisa dengan longgar. Bapa, hurak kepeku. Oma, adong pergumulaku taringot tudong aku. Mami, pojok pikiraku. Papa, dangadong wakta. Dang boy be, dang mampu be madok kosongoni. Dang boy be marnonangi. Idoko dison marnonangi mahamu. Manaringoti hatani debata. Kapan kita merenung? Jika tema Natal kita dari Matius 1 ayat 21 sampai 24 melalui PGI dikatakan Allah hadir menyelamatkan keluarga. Berarti macam pentinggo keluargaon. Polai tema tahunan untuk perayaan Natal. Allah datang menyelamatkan keluarga. Berarti marnonangi mahamu aliaka keluarga. Makatai mahamu makatai hatani di bata. Berceritalah dalam menceritakan pergumulan di dalam firman Tuhan. Karena firman Tuhan itu menyelamatkan keluarga kita. Menyelamatkan anak-anak kita, menyelamatkan istri kita, menyelamatkan suami kita, menyelamatkan semua keluarga besar kita. Mari berbicara, mari bercerita, dan mari ber-WA. Ade, alai bui du WA mabai gaur. Semuanya, baik anak muda, mari berceritalah dengan pengharapan Tuhan menyelamatkan keluarga kita. Bercerita dengan firman Tuhan di tengah-tengah keluarga. Tuhan itu sangat baik. Tuhan itu maha penolong. Tuhan itu penuh berkat. Tuhan itu dapat mengorek seluruh pergumulan apa yang kita rasakan. Itu yang dikatakan marnonangi. Hata homa cita-citam. Hata homa mimpi-mimpimu. Hata homa pergumulanmu di tengah-tengah keluarga. Tuhan hadir menyelamatkan keluarga. Ada amin? Itu yang mau kita rayakan dan itu yang mau kita bahas dalam setelah Natal ini. Dia sudah lahir, dia sudah Immanuel menyertai kita. Berarti tikimodo peho. Debatama madonganiho. Tiki mekelekel peho. Tiki pe lasroham. Debatama madonganiho. Tiki dang rapo doho anak komu. Kita berharap anak-anak bersama kita. Tetapi karena pekerjaan, karena istri, karena suami, karena cucu, karena tidak ada uang untuk pesawat. Ada banyak alasan. Immanuel, Tuhan madonganiho. Nonangi mai, hatai mai, bicarakanlah itu. Karena Tuhan sudah hadir di tengah-tengah keluarga kita. Dan yang berikut amanginang na berpudi. Mulu songonido tahilala sian mulana saat rodi ujunga di dokon bersyukurlah. Madok mau lihat mahamu. Mekel mahamu. Lasma rohamuna. Karena semua pinoparnisi Abraham. Isi-ison naso pinoparnisi Abraham. Berarti kita semua adalah pinoparnisi Abraham, orang yang percaya. Sudena dong di bagas coroon
akana porsea. Jale sude pinoparta keluargata kita aminkan adalah orang-orang percaya pinopar nisi Abraham. Ada amin? Katakan syukur kepada Tuhan, ucapkan syukur kepada Tuhan karena kita semua adalah keturunan Abraham dan pinopar Jakob na pinili nai. Pinopar Jakob 12 marga. Naro di garejaon piga marga hitanoai. Nomor mingguon 500 halak batadok ma 500 marga ate. Karena semua marga-marga kita, nama-nama kita dipilih, dipanggil oleh Tuhan. Tidak ada yang tidak dipilih oleh Tuhan. Kalau kita sudah dipilih, berarti ada tujuan khusus diberikan Tuhan bagi kita. Baik baby, baik yang belum lahir, baik yang akan lahir, semuanya dipilih oleh Tuhan. Berarti unang tinggal hok kamu Tuhani. Unang tinggal hok kamu keluarga naporsiai. Jangan tinggalkan papa mamanya, tetap diingat. Siapa yang mau mengganti papa mamanya? Apapun kondisinya, dia tetap papa dan mama kita. Tunjukkanlah yang terbaik pada Natal ini. Kalau hanya memeluk, bapelukan mak. Molo malian mie goreng, babi mie goreng mak. Molo mabuah merdaladalan, babuah mak. Berarti semua bersyukur. Marnatal lohami di Pelabuhan Ratu, semua bersyukur. Marnatal lohami mulita dahamu Ciseeng. Pos pelayanan Ciseeng mengontrak kopi lagi. Marlas ni rohanu nasida. Marnata lohami di Cinere, marlas ni rohanu nasida. Sonari di Cimanggis, Manggis, rajanya buah. Marlas ni roha maham. Bersyukur madok maule hati. Jangan ada yang meninggalkan Tuhan. Dan rugi di bata. Mulai tinggal hok kamu di bata. Hamudo na rugi. Tidak akan pernah Tuhan rugi kalau kita meninggalkan Tuhan. Kita yang rugi kalau kita meninggalkan Tuhan. Karena itu tetap bersyukur, tetap bersuka cita, tetap rayakan bahwa Tuhan datang menyelamatkan keluarga kita masing-masing. Ada amin? Tuhan memberkati, kita berdoa. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur, kami memuji memuliakan nama Tuhan. Karena begitu besar kasih setia Tuhan dalam kehidupan kami. Engkau datang untuk menyelamatkan kami. Kami akan bercerita begitu besar karyamu di tengah-tengah keluarga kami. Pribadi lepas pribadi, kami mau bercerita, menceritakan kerinduan hati kami di dalam Tuhan, cita-cita kami di dalam Tuhan, pergumulan kami di dalam Tuhan. Biarlah setiap keluarga bisa dan mampu bercerita marnonang dalam keluarga. Begitu besar kasih Allah yang kami rasakan. Begitu besar berkat Tuhan yang kami alami. Yang walaupun ada banyak tantangan, pergumulan, tetapi kami percaya Immanuel, Tuhan tetap menyertai kami. Itu kabar sukacita yang kami alami karena kami adalah keturunan Abraham dan keturunan Yakub yang telah Tuhan pilih dan tetapkan untuk dapat memuji memuliakan Tuhan, bercerita untuk nama Tuhan. Biarlah Tuhan memberkati jemaatmu ini mulai anak-anak sampai kepada lansia dan semua para parhalado engkau berkati. Supaya semuanya menceritakan, memberitakan kebesaran Tuhan. Yang berulang tahun kelahiran, berulang tahun pernikahan, berkati Tuhan. Tuhan hadir dalam keluarga, dalam kehidupan pribadi mereka. Bersyukur
karya Tuhan besar dalam kehidupan mereka. Demikian juga yang merasakan sakit. Tolong Tuhan peluk mereka, tolong Tuhan rangkul mereka dalam rasa sakit, dalam pergumulan mereka. Mereka bisa bersuka cita yang walaupun mereka dalam situasi sakit. Demikian juga yang senantiasa mengharapkan pekerjaan, mengharapkan jodoh, mengharapkan keturunan, kami serahkan kepada Tuhan. Biarlah semuanya menceritakan kebesaran Tuhan dan Tuhan akan memberikan yang terbaik dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan. Ada banyak hal yang kami mohonkan kepada Tuhan. Tuhanlah yang menuntun kami dan memasuki tahun 2026. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita bernyanyi, kita memberikan persembahan kita. Salva, Maria, tu
di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leo-leo nadinggan doho nasa ulibasa na mahuli utus. Upasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julom. Paso-paso may jala ramoti asaw para siya kami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni si leo-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok maoleate tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo neroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugiho tu paunjunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon madamena tutodim. Amin. Berapa tadi? 7.30 ya? Yang tadi?